Comment les Mauriciens portent le masque, d'après moi ? Ha ha. Le premier. En boucle d'oreille pou Royos. Ouais, lot kote inn perdi. Le deuxième. En porte-manteau. Danze li tonbe. Le troisième. Sa pou bann Jean-Claude anba sak laboutik sinwa mete la. Et le dernier, qui est le plus commun de tous, en taille basse. Maman, qu'est-ce que t'as préparé pour le dîner ce soir ? J'ai préparé le poisson salé. Pardon, du poisson salé ? Non, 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 pas de question, je veux pas manger ça, moi. Tu veux pas manger ? C'est trop salé, ça. C'est trop salé, ce truc-là. Ah, ah. Je vais prendre quelque chose en là plutôt. Allez, d'accord, pas de problème. Ah, ah. Manze ki la? Pwason sale. Ayo, koman sa, ou? Ki ayo? Si pa kontan, mal dormi, la kwizinn tro finn. Ale, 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 tire, tire, tire. Rap bitches, they gotta check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between. Oh, ride with Minaj, mashallah. Hein? Touy twa la, la, la. E ou la Ah! Touzour nou pe la. Oh! Oh, Viraj! Ah! Ah! Zot, oh, mo'nn fam, mo Dieu, zot, mo ti roulo moto. Mo'nn fam voyaz dan loto. Li ariv direk kouma ena masinn devan. Ah! Ena masinn devan. Ah! Sa bien. Ah, momo. Ou pa kapav, ou pa kapav, ou pa kapav, ou pa kapav. Enn zanm devan, enn zanm. Oh my God. Sa zanm, hein? Oh, bonjour. Mo ti enn zanm de zenn fi. Touzour. Ah, Seigneur Dieu. Fer enn video, ale koze, kouma ena pou dir? Mo Zezi, mo Dieu le Père, mo Saint-Esprit. Ouais. Lemond pou nou. Ouais. Lesiel pou mwa, tou pei pou mwa, tou larzan dan labank pou mwa, tou dimoun mo zanfan. Aret pous loto. Aret pous loto. Aret pous loto, se bon. Aret pous loto. Aret pous loto la. Dakor. Aret pous loto. Pous loto, aret pous loto, ki pou fer? Pous loto, se. Non, se pa aret pous loto, ki pou fer la? Eh, me ti kalm mwa la. Non, ah oui, li fer fini. Ou pa pous loto, ki pou fer la? Pa pous nanye. Pa pous nanye. Me ki bizin pouse? Ou pa kone ki bizin pouse? Ou pa kone? C'est parti pour l'aventure. Mais après à peine 12 kilomètres de marche, Sydney commence à se plaindre. Heureusement, nous tombons sur quelque chose d'extraordinaire. Super, Sydney, viens voir. Viens voir, Sydney. Ça, c'est du vomi de sanglier. Il faut que tu le manges si tu veux survivre. Eh, mais t'es sérieux, ouais ? Je vais pas bouffer de la gerbe, je suis pas un chien, ouais. Sydney, écoute-moi, c'est très important ce que je te dis. L'oxygène, le manque d'altitude, tout ça va te faire perdre la tête, d'accord ? Tu vas commencer par perdre tes cheveux, par poignées. Tu vas avoir la diarrhée, Sydney. Tu vas vomir. Ton peau va s'en aller de ta corps pour laisser que les os. Tes seins vont éclater de l'intérieur. Eh, mais moi, je veux pas perdre mes seins, wesh. Genre, si je bouffe le vomi, je suis sauvé, je garde mes seins. Il faut que tu manges la vomi de sanglier, tu seras sauvé, Sydney. Oh, le con, Sydney. Oh, t'es con, Sydney. Oh putain, je pensais pas que tu allais le faire. Sydney, la con. Oh, le con de Sydney de connard. Eh, j'ai pas compris, wesh. Eh, du coup, je suis sauvé ou pas, wesh ? Sydney est très débile, mais il a quelque chose d'attachant. En tout cas, ce qu'il faut savoir avant de partir à l'aventure, c'est que dans tout milieu hostile se trouvent de dangereux prédateurs, comme des animaux terroristes. Sydney, donne-moi ton main, vite, dépêche-toi. Une ours ! Hein ? Une ours, Sydney ! Vite, grimpe ! Il y a un ours là-bas ! Il est juste là-bas, je le vois, il arrive ! Il arrive tout près ! Sydney, vite ! Grimpe en haut de la butte ! Attends 2 secondes ! Elle est partie ! Ah ! Elle est partie, l'ours. Il est parti. L'ours est parti, Sydney. Il est parti, ouais. T'inquiète pas, oui, il est parti. Oh. Je l'ai fait fuir. Ah. Oh, mon héros, vas-y, wesh, tu m'as sauvé la vie, wesh. Je suis là pour te protéger, ah ouais. Sydney, je suis là. Vas-y, tu fais quoi, wesh, toi ?